Kümtsü lo Easter Sunday lo kivi petha pesü tsüani. Lusa 131, Tüvakhani tsala, 2024. Ishi aghi kha sütsa kithe akhoto khami pini. Lusa 29, Muchulani tsala lo The Telegraph sütsa kithe no Syrian Observatory for Human Rights mqo no pikeu no, Israeli Defense Forces ghushimiqo no Muchulani tsala lo Syria ghakhu ghushimiqo dola colonel shiakeu lakhi ye Syria ghakhu capital Damascus kughi lo bomb no vekipithivai ipi. Itaghi Syrian Observatory for Human Rights mqo no pikeu no, Israeli Defense Forces ghushimiqo no Syrian colonel shiakeu tipau wu yeghi kulu car alo tuqhou no bomb süve tsei ipi. Ado khami thiu kughou bomb tipau no mbave keno tile no pa vekipithivai ipi. Israeli Defense Forces ghushimiqo no Muchulani tsala Good Friday tsala lo pikeu no, Syria ghakhu ghushimiqo dola colonel shiakeu tipau bomb no pithivekeu ye ningu Israeli Defense Forces ghushimiqo kümla ke ipi shuphevai. Itaghi The Telegraph sütsa kithe no pikeu no, Israeli Defense Forces ghushimiqo no Lebanon ghakhu Hezbollah ghushimiqo dola Deputy Commander shiakeu Ali Abed Aksan Naim ye Lebanon ghakhu Bazouriye village lo ngua kelo no tipau lo Israeli Defense Forces ghushimiqo no rocket bomb vesüvetsü keu lo pa khü khavai ipi. Itaghi The Telegraph sütsa kithe no pikeu no, ado khami thiu Hezbollah ghushimiqo no Israel ghakhu lo rocket bomb khami vesüvetsü ipi. Ikemu tile no Israel ghakhumi timi khije vekipithive kelo mtsümshi pitsünphei ipi. Itaghi Syrian Observatory for Human Rights mqo no pikeu no, Lusa 29 Muchulani tsala Good Friday tsala tipau lo Israeli Defense Forces ghushimiqo no Syria ghakhu lo aghushinemgha kutomo khichekeu lakhi lo rocket bomb khami vesüvetsü keu lo tile no Syria ghakhu ghushimi 36 ngo Hezbollah ghalumi timi tsügho vekipithivai ipi. Lusa 29 Muchulani tsala lo Reuters sütsa kithe no Ukraine ghakhu Interior Minister shiakeu Ihor Klimenko no pikeu no, Russia ghakhu ghushimiqo no Muchulani tsala lo Good Friday tsala tipau lo New Ukraine ghakhu bidi lo Shahed drone bomb athi 60 ngo missile bomb athi 39 vesüvetsü keu lo space kungu chekelo no New Ukrainian Armed Forces ghushimiqo no drone 60 dola drone 58 ngo missile bomb 39 dola 26 vekümba vesai ipi. Ukraine ghakhu limi lakhi no pikeu no, Russia ghushimiqo no Shahed drone bomb ngo missile bomb tipaqo bidi lo vesüvetsü keu lo New Ukraine ghakhu kulo lo thermal ngo hydroelectric power plants küthü shipüsa vatsai ipi. Army Recognition sütsa kithe no pikeu no, Poland ghakhu yepika ngo South Korea ghakhu yepika no aküküpütsa shikeu lo kümtsa kha tha vekeu no, New Poland ghakhu ngo South Korea ghakhu no alhokuthu küsapau ghakhu shini ipi. Aghakhu hiküma no kümtsa aküküpütsa shikeu lo kha tha vekeu no, Ijaw ghakhu ghenguno K2PL main battle tanks ghushi yeghi kulu 500 shou mla phelveni pi kha tha vai ipi. Lusa 29 Muchulani tsala lo The Irrawaddy sütsa kithe no pikeu no, Myanmar ghakhu Karen National Liberation Army, KNLA ghalumi no Karen States Kobein Village pulo ashighini tsala lo avilau IBD kihela Myanmar yepika police station lakhi capture shilvai ipi. Ikemu tile no Myanmar junta yepika police mi timi khije akhü kha vekelo pisümo. MSFC, Mon State Federal Council mqo no pikeu no, Myanmar junta yepika ghushimiqo no amkhu lukeu lono Mon State Kayaimaro Township phivilo aphu lakhi lo bomb vesüvetsü keu lo civil miqo ki 300 shou amina pitiwa tsai ipi. Tile no aphulomi timi 30 shou izave ipi. Lusa 30 Tupulani tsala lo Reuters sütsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu Stavropol region lo Central Asia lono ighi kemi timi küthü ye Russia ghakhu Federal Security Service ghushimiqo no kaghalvai ipi. FSB, Federal Security Service ghushimiqo no panokuthu ye Stavropol region lo bomb vesüvetsüni keu ghenguno ighi keqo ke ipi pulupsa keu lono panokuthu kaghalvai ipi. Eno ighono aghime panokuthu tsüvai ipi. Panokuthu ye Central Asia yeghi lono ighi kemi kemu khuna ghakhu lono ighi kelo pisümo. Eno pano kuthu jeghi pisümo. Lusakhi 29 muchulani tsalolo Reuters sütsa kithe no pikeu no, muchulani tsalolo East Africa yeghi lo Madagascar ghakhu Disaster Management Office kümla miqo no pikeu no, New Madagascar yeghi ahu ngo apeu küma dolo Gamin ipikeu pasa pagha ighikeu lo timi 18 akhu kha vai ipi. Eno timi kuthu iza vai ipi. Tileno aki 100 kutomo shipüsa vatsai ipi. Eno itihi timi 120 shou aki kha no nguani ipi. Lusakhi 30 tukulani tsalolo Inshore sütsa kithe no pikeu no, South East yeghi Thailand ghakhu lo, Thai ghakhu sakpheu Lower House mqo no aküküpütsa shikeu lo kha thavekeu lo Upper House qo no pulo tsükeu no, Thai ghakhumi khunoqo kiptimi no kiptimi sasü küghünave no akimi anipu shini keno, eno totimi no totimi sasü küghünave no akimi anipu shini shani keno, Thai ghakhu yepeka no aza panongu tsüvai ipi. Thailand ghakhu Upper House mqomi timi 500 no same sex marriage hipau gongno aküküpütsa shikeu lo timi 11 no pulo tsümo vekemu. Akichiu no pulo tsüvekeu gongno khunoqo totimi no totimi sasü küghünani shani keno panongu aza tsüvai ipi. Itaghi Inshore sütsa kithe no pikeu no, East Asia ghakhu kümtsü dolo aza tsükeu ghakhu ye Thailand ghakhu no atughu shape ipi. Lusakhi 30 tupulani tsalolo Min sütsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghüshi akeu hipau lo, Ukraine ghushimiqo ghenguno United States ghakhu President Joe Biden no aghüshi nanu khami tsüpuveni pikemu, United States ghakhu Congress Party mqo dolo ghi aghüshi nanu Ukraine ghakhu tsüpuni keu ghenguno aküküpüna kutomo ipeghivai ipi, eno itihi kutolomo tsümlavai ipi. United States ghakhu no aghüshi hipau lo, aghüshi nanu lo Ukraine ghakhu chilu kuphu chekeu ghenguno, United States ghakhu Republican Party mqo no lakha keu likhi kumo pu, United States President Joe Biden qo lomi Congress Party dolo ghi aghüshi nanu lo Ukraine ghakhu kuphuni keu ye kümtsa kha thamlavai ipi. Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky no pikeu no, Russia ghakhu no New Ukraine ghakhu sasü aghüshi akeu hipau lo, thosüla toi United States ghakhu no aghüshi nanu lo ningu kuphu cheke toi, United States ghakhu no ningu kuphu mo kepu shiaye, New Ukraine ghakhu ghenguno air defense system ghushi nanu Patriot system ipi keqo ye kaha khaveni ake ipi. Tileno Russia ghakhu ghushi keu qo ngo, missile bomb ngo, drone bomb qo veklo khinikelo peitha kepu kumo kaha veni ake ipi. Lusakhi 28 anighini tsalolo The Hindu sütsa kithe no pikeu no, Manipur State Chief Minister Biren Singh no ayeza kithe lakhi mla phelkeu no, Christian miqo no takhani tsala ikhilu chekeu, eno Easter Sunday ikhilu ni shakeu hipaqo ye akümla shikepu tsala shini ake ipi kha thavekeu ghenguno Christian mi kutomo no amlo kemove ipi. Christian tribal mi kutomo no amlo kemo keu lono kutomo la ighau khave ipi. Manipur State Chief Minister no ashighini tsalolo shuphekeu no Christian miqo Easter Sunday takhani tsala ngo, takhani tsala kümtsü ye akümla shikepu tsala shini ake ipi shuphevai ipi. Lusakhi 29 muchulani tsalolo News18 sütsa kithe no pikeu no, Palestine Hamas terrorist ghushimiqo no 223 mpe ghilekhi 7 tupulani tsalolo Israel ghakhu lo rocket bomb 500 vesüvetsü no Israel ghakhumi timi 1200 shou pithivekeu tsalolo Hamas terrorist ghushimiqo no Israel ghakhu limi khami angka lono kaghalve no shipthave ipi. Hamas terrorist ghushimiqo no Israel limi shipthavekeu dolo panongu no Israel limi lakhi aphiamni khavetsü no pithive no yeghi kulu lakhi lono khapu chekeu photo jutho tipau no Photo of the Year title ithuluvai ipi. Liye aküxü kahave kemu United States based Donald W. Reynolds Journalism Institute mqo no li je lono li bolomi qo lakhi tsüvai ipi. Lusakhi 30 tupulani tsalolo Free Press Journal sütsa kithe no pikeu no, India ghakhu Maharashtra State Lonavala Municipality lo tupulani tsalolo film julhoksa pornographic video shooting shini no aküpüghü shakemi timi 13 ye police miqo no kaghalvai ipi. panongu timi 13 dolo timi pungu no totimi ipi. Panongu kümtsü ye lhothemi qo likhi ke ipi. Eno panongu ye state kütüta lono ighi ipi. Panongu likhi kumo pu. Panongu no film lani shiakeu tipau lo, panongu no anemgha kutokeu camera ngo anemgha khami ghi police miqo no kaghalvai ipi. Lusakhi shighi tupulani tsalolo Indian Meteorological Department mqo no pikeu no, hipau pine dolo India ghakhu state khami lo atsala ighono ghunani ipi. Eno state tipaqo ye Jammu and Kashmir ngo Ladakh eno Himachal Pradesh, Punjab State, Haryana State, Chandigarh, Delhi, Rajasthan eno Uttar Pradesh, Odisha, West Bengal, Jharkhand, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Bihar eno Sikkim State hipaqo lo lusakhi shighi tupulani tsalolo no ghikhukhi pungu muchulani tsala tolo atsala ighono ghukepu shinani ipi. Itaghi Himachal Pradesh State ngo Jammu and Kashmir eno Ladakh eno Arunachal Pradesh State, Assam State, Meghalaya State, Nagaland State, Manipur State, Mizoram State, Tripura State eno Sikkim State hipaqo lo atsala ghunkeu likhi kumo pu murasü ghi kini shiani ipi. Manipur State lo Lok Sabha election kikishi shini shiakeu lo aküküpüna auvena sakeu ghenguno Manipur State Chief Minister no alka license akimi kümtsü vilo aza tsükeu no aphi vilo police station kümtsü lo election do ghenguno police miqo ghola nongu alka khivile ipi aza tsüvai ipi. Ikemu Kuki Zomi Sakpheu mqo lakhi Indigenous Tribal Leaders Forum mqo no ighono lakha ve ipi. Panongu no pikeu no 2023 mpe MLA election lo Manipur State yepika no aza hitoi keu tsükeu lo panongu no alka license akeqo lukeu lo panongu no tsüchile mo ve ipi. Ishi sa kithe hipau do nongu kümtsü shikimthi.